Tinaza kusiga kunu. Tugire mba twize kuronda sente zarema. Hati tukore ki? Boss. Nyowe nintesa. Ahabw'okuba nindeeba mission ezi tukuzaho zoona nozebembeza abantu abantu bataine muramwa. Mwana boss, mwana kachapizo. Kachapizo. Reka otantema kandi boss ati eh Majevete. Wani. Tiwe watugize ngu Byensi aine sente. Byensi aine sente kwonka orutsigazi nirwo rwaturemesa. Tinkumanya ahi rwani niruruga. Kandi rwabaresa mwagyenda muri Rwagwire abantu obusaari. bangahi? Muri abantu bangahi? Mwa muri abantu bangahi iwe? Niwe nyowe nimumanya niwe. Byesi yagyenda omu motoka. Byesi yagyenda omu motoka. Nyowe noba Byari Byesi. Byesi niwe yagyenda omu motoka. Munami tihaine eki mwareeta. Ebyo eby'okugira ngu ngu yaryoha yaryoha tihaine eki birikunyamba. Mwakikyenga? Ka turinde ekindi. Karungi, iwe kugyenda oyete ebya Ruhanga aine oti. Omushaija reka bamutwarire aheeru emere. Ahabw'enki? Karungi twara emere mumutwarire ariire kuriya owe. Aa, mwete aije turiire aha. Omushaija ogwo namutwarira. Mwete aije ariire aha. Kweli? Omuntu yamutwara nka kuriya atakuriirayo. Ekyo nikiba kiri kibi kare bamuteeraho ebyokurya akarya akaiguta. Akaba atakwenda kumwima tumureke akariira kuba ataha naija kushutama. Iwe. Gukanatana. Iwe. Nyowe nahikayo nashanga we arimu nayemokora oba yarya eminekye mingi. Katugugwe. Nyowe namushanga we nayemokora ku Akandemesa n'okurya emere yangye. Nabusha ebyarumwe. Hati batakumutwarira akariira kuriya. Nk'eki kiriyo nikyemukora. Omwojo. Musagara. Ija tuze kurya. Eminekye nawe wakirya shi nari washanga bariireho. Nashanga bariireho nk'ebiri. Ija tugyende, ija tugyende tuze kurya. Gusa. Ah, n'oryaho kakye. N'oryaho kakye. Tinkwenda kurya. Ah, kare ija tuze kusitama omu nju. Ija ija tuze kusitama omu nju. Sitama. Mureetera amaizi anaabe. Karungi okwo mureetere amaizi anaabe. Musigazi reka mbanze nkureetere amaizi onaabe. Uje mutara gwawe wahaga. Webuta. Wiguta musigazi. Madamu yeta Karungi aije ategura aha atuhe n'amaizi g'okunaaba. Nyereka ekiiko. Tora mwateeka. Nkakireeba eki. Kwonka Karungi noomanya ngu nyowe esimu yoona yaija yampika mpaha. Naashohora ngiye kucwa nantaki kutanaka. Buuza nyowe waamushanga waamusanga kuriya omu kitara. Kuriya omu sitoha naamusangayo naakugira ngu omutsigazi yaarya eminekye. Obwo teekateeka oku kyakirya kyona nikibooga Noomanya nikibooga. akabaragara yoona ebaire eri haihi. Yoona yaagirya nikyo Kwonka mbwenu sho naamwikiriza atakunuga. Nyowe kyakirya eky'okwitweza neeza kumuta atari oburya ebi ndiire n'eki ekindi. Tingaruka kubirya reka ngambire mama hakiri ningyenda nindya omu hoteri kwonka Nikyo kikugira ngu atuteeke turye kare. Kasita Mbwenu sho hati amazima tatubeera. nk'ogo nk'oku waamureeba hanu weena enshohera zimukuratiire nawe naataaha omu Ebiine ebi twabire. Beitu wamureeba nkaha? Kwonka oriya naaruga nkahi? Oriya n'omugwire aramingi atuura naarya omu kasasiro. Kwonka shi dadi yaamushangire nyowe nibwo naanamugambira kuri yaamuha sente akagyenda mazima akagaruka yaatushanga omu busingye bwaitu. Hati obwo reeba weena dayiningi yaatushanga twashutamire ari aho naaza kunanka aha meeza hoona. Nyowe niinyija kukikozesa amagyezi so yatarinza kuba nikishusha nikiteera kiine ebyokurya nikiza kuruga Asi okukitoroka obu okiteera okihikire hanu hati aha okihikire hanu kyamanya nti hariho oburyo gye nogira nikirugaho. Asi kikazaarwa ha mbwenu tokora ngu kituura n'ekizengyezi kituura kizereera kiti iwe nogira ngu eki kiine parking nikiza kugyenda. Nyowe nikyo tinkumanya eky'okukora. Nyowe tingaruka kubirya. Kwonka sho namwikiza atayine sheshemi. N'obu nogira ngu tinatiina sho, nantakuza kubaasa kwikiza kikataaha omu nju yangye. Nari bwo sho ku yakwangire nkwate omuhanda ngyende, kwonka akanga omusirizi. Obwo shi kuri naakimanya kare nkabirya ntakamwetsire. Nangwa eki ebyokurya ekiriho Mana nyine enjara. Hati nituza kutuha amagezi turikutugarukye kurya omucwe nari kumanya ngu twariire aha. So yatandika kuteeka tukarusya tukarya. Yaija. Eh, imwe ebyokurya ekyarya aha dining eki kamutakutegura hariho ki? Mutegure dining egi mpaho. Byaruhanga atakwimukire. Byaruhanga. Yo Byaruhanga. Byaruhanga! Ogwo shi agiire? Nooza omu nju orangama tihariho eki orikuteekateeka ebyo bikatereera. Ndeebesa nk'oku kikushorera. Hati ezi ni shaaha zingari? Ngu oizire kukora oizire kugwezegyera? Otaija shemera nyomuka n'okumpikamu. Hati ezi ni shaaha zingahi? Hati emirimo ei orikuza kukora noija kugikora nshezi? Manya hati oriyo orondiire eshaaha. Mbwenu nimba niinyenda kukora oizire kukora buri shaaha oine kuba noogikozesa ki? Omurimo gwawe tigwena ngu nfe gura eshaaha nibwo nibwo gura edakiika omuri iwe ekakuheereza kikozire ahabw'okuba oizire kukora. Yetware banze kugambira emirimo ei orikuza kukora hati nibwo nibwo wimuka sitegi kukiirana. Oine okusiimuura enju, oine okwoyerera embuga, okwozya ebintu, esuwaani, ebikopo byona n'ebyawe, oine okusheenya. Niinyenda ogume ogibare, nikwo naakugambira ngu buri shaaha niinyenda ebe eine omurimo gwayo. Niinyenda ogume ogibare oreebe nooza kugikora ehwe kandi niinyenda ehwe kandi neeteekwa kuhwa. Oine okuraba omu kompawundi omu yoona okagiboneza. Hati egi eshaaha niinyenda okwate efuka ogyende oze kusheenya. Waahikayo ogiire kuhinga, oyize n'enku. Iwe otakakwata efuka okaija noogirengyeza obwo ngu wagyenda kuhinga n'okusheenya. Kandi sipiidi. Waasyaho enku, ogaruka oreeta amaizi haza biize bitureme kubikora. Mama akagira ngu akakureeta kukora, oine kukora. Manya reeba ogyende. Reeba nikishusha nikimara. Karungi. Hati nooreeba ngu bakireese kukora. Hati niinyenda beegyese aha tutandike kuteeka. Tunana nabo babanze bamwimuse. Hasi amagyezi garimu. Mbwenu itwe okureba ngu kitaaha nikizeerera. Beegyese aha tutandike tuteeke. Baaza kwija, kyaza kwinuka. Tushange twagize ki? Twariire. Na so yaaza kuhika naaza kushanga twariire. Ebya so twabibiika. Obundi akashanga kitakiinukire. Tutunga chance arya agarukayo agira ki? Wamuheriza kuri Agyenda. omu rutookye kuriya. Naamugira ngu agyende ahinge, ashenye, yaahika agyende areete amaizi. Emirimo ei naamugambira na tihariho esaaha n'emwe ei araabe ahuumwiremu. Nangwa edakiika egi Nangwa emwe. akaguma okwo. Nshuha na nakoraho ki ubwo yimuka ateyerera. Kandi nayiza tinkumuha Mbwenu ebyokurya. yategerize nyowe nyimuke nyeyerere ninga Kugira ngu oragaruka kukora omurimo karungi. Nangwa Kireka yanyanga. ekikore bakiresire. Kyakitakageze kwonka ngize kugira. Ningira ekyamuresa akiza kuguma hanu kukora. Nakuguma nakora yatakozire ogwamuresire. Nyowe tinza kumuha byokurya nza kumuremesa katandike nahika aho. Yamara kukora egyo emirimo ei namugambiire ya n'okumubinga akaza kweshera. Atariire. Sente zagaba zigaho. Aza kubonabona. Iwe ekikuru nanka siteeka eturobusi. Beitu esofiya teri okwe. Egira teeka eturobusi. Byaruhanga omwana omwe nyamunegyere embeera zayanga zayanga byanga byayanga kwonka Ruhanga ariho Ruhanga ariho nakumanya Byaruhanga omwana omwe nyamunegyere embeera zayanga Zayanga byanga byayanga kwonka Ruhanga ariho Ruhanga ariho nakumanya Byaruhanga omwana omwe nyamunegyere embeera zayanga Zayanga byanga byayanga kwonka Ruhanga ariho nakumanya Byaruhanga omwana omwe nyamunegyere embeera zayanga Zayanga byanga byayanga kwonka Ebi naakuragiira waabikora? Enku waazireeta? Nakyo ekikureeta omu maisho gangye ngu oizire kundamutsya. Abaturamukize nibo baingi. Kwonka byaranga amagyezi gaawe nigakora gata? Noobuuza ebyokurya noobibuuza mpa hariho nyoko? Orikwija noobuuza ebyokurya guma onyihe obusisira obutware kuriya. Nooreeta enda kuginyanikaho nkagiteera eibaare ngyata nyowe. Nyowe nyihe enziro omu maisho, ndi ekiyungu nkiriho oronde emere. Akwate omuhanda aze kukora. Beitu ente zanywire. Kwata omuhanda oze kwesera ati tinshemeriire kuba ninkureba n'omu maisho gangye. Bakumugambira atakuhurira. Kandi waruga otwesera sipiidi obe waizire aha mpaho emirimo erikukwetaaga ni mingi. Otakagira ngu nooza kukoma ahari ekyo. Ninza kurwisa enjara ninza kurugaho nditoroka. Kandi yashanga atariho nabwo naaza kumumbuuza ati omukozi wangye arahi? N'ekiraro nikwo kirikugyenda kityo. Kandi ekarungi otiiza kugira omurimo ogu wagaruka kukora kyaba kiri aha Mbwenu hati nakuza nagaruka nambuuza emere. Namugambira guma oze omu kiyungu abyeteekye beitu we naateeka abiri. Tinkumwenda muri omu kiyungu. Tinkumwendamu hakye ninza kuguma mbyeteekye ahabw'okuba nyowe ku hakugira ekintu eki yankwataho mpurira niinyenda nk'okutanaga. Naamureeba nyowe kuruga ekyana eki nikiija omutima gwangye tigwakashemererwa. Abakunu muriyo? Itwe Muriyo nimwoza esuwaani? Mwamanyire kwoza esuwaani? Mwabaire abaishiki bakuru? Buhooro? Buhooro gye? Buhooro Praise? Buhooro gye? Agana? Nimumanya kwoza esuwaani mwabaire abaishiki bakuru? Nimbareeba! Nimuteeka n'ebitookye? Omuka bariyo? Bariire bata shi? Bari aho? Bambi nimwije ngeruka nka yaanyu. Mucekere muze kwija. Eh, beitu bantu mwahakahahindukire. Busha aha hakaba ki? Mbwenu shi Ndarooga ku aba omuyonjo, enju reeba eriyo neeragaruka, akateera omuyaga, n'ebihimba kunu nibikuru byamezire. Beitu bantu. Kiramukazi. Oriyo. Ndiyo. Omuki wangye. Nakwatire. Buhoro. Buhoro. Agandi. Ninka wahindukire. Ndeka mbwenu. Nyowe Abakazi aba hati mbere ya hati mu. Reka nkwatire tubagamanye. Mbwenu wangambire. Muriyo. Reka kugira ngu abakazi aba hati embere ekaba mbu wangye. Embere y'omushana n'owaitu omushana guriyo. Omushana? Abaishiki bangye. Omushana Mukabyara kare ebihimba nindeeba byayezire. Mwamanyire kuhinga? Akatebe Mukabyara? kiramukazi. Mwebare kuhinga. Akatebe sitamu. Bisi entebe n'okushweka kecwekire. Ebi n'ebyaha ekikuri wasitamu. Kwonka nyowe ekyanshobera ndabanza naarusharo enju ye kuba eti. Mbwenu mwana we, mwikira mukazi ku mwatwangire, ku mwagiire okwe, ebyabiireho ensi yaazekyerire hariya akabungo abantu bakakira bakateera enduuka baabu ndeka nikwo ndureere Kwonka shi ebyo ntakwitiire eky'okugamba, nkanaraba owaabeyendeza, nkareeba ngu batariho, kanshobera, nkaza kubuuza Nashanga ngaha wongeye kushenya mwatingeeka Webare kukura hati nitwenda omukazi. Omwojo wangye yaakura naakura kwonka ninka okugira ngu ninka ebyabaire kwonka ngu tibirabaireho ebi. Akabaho Byaruhanga Byaruhanga nyowe kanyengya ngu ari aha shi. Noha akigambire ogu? Nawe shana akanywire akanywire mujakuri. Nyowe Byaruhanga tinkumanya nimanya ngu nfera ryari kunuya. Ashike yagizire ngu kwija wamukora. Akaba naganira mukamurya mbozi. Mukamurya mbozi. Ruhanga akatamuheruka mwakira mukazi ebintu bikatwekyerera. Bisiiba akabaho ki? Nkebuuza hoona tukwerekera mukabitwanga ati akatwakatura kikwega. Nkabura obwire bw'okwija kunuya. Hoona shi obwire bw'orakwija kureeba ebyabaireho ebya banyanyoko ensi ekacwekyerera hoona bukaba bwire ki kiramukazi. Hashi bakakora ki banyanyazi? Bakiiba? Nangwa si biba twabarihirira tubahweye baruho aha. Mbwenu nk'oku orikureeba n'oku orikumanya Rutaro n'oku ayeyonza n'oku abeyendeza n'oku hariho oreeba ngu hatuuramu omuntu omuri egi ka. Harahampindukira hakabaho ki? Bakahamba, bakiiba, bakakora ki? Bako bakutebeza nyowe kiramukazi tinyine ebigambo. Basho bashoteyo bakakora ki? Basho bashoteyo bakakora ki? Agoma hanu. Sitaane. Bakakora ki? Ngu bakaita omukazi w'abandi. Noha yabagambiire shi? Kakobe nyowe niwe yangambiire. Kakobe noha yakugambiire? Okabareeba? Reero abaana ba hati muri eihano. Reero waabara nibita omuntu. Abaana ba hati omwana naahurika ekintu akigamba. Manya tihano ka nkugambire ekiramukazi ogwo omwana nabaasa kuba yagira obwoba kukusoborora. Nindeeba narira reka kurira n'eki ngambire ki? Nkaba ndi aho nkaza shaaha nka mushanju nyecura aba police ngu iwe baro nomumanya ahu ari ngu tinkumumanya ngu akozire ki ngu twara ahu aizikire omuntu nti omuntu oha shi nyowe nkaba ntakumumanya ngu twara aha nkwereke agira ogu mwana agira omutaani wa Keren ori omukuru owaizire nawe aha rufu rwa muramu Muhangi Muhangi ngu ngu nyina w'ogwo mwana bamwitsire oha shi amwitsire nkaba baro namuramu waawe tinkwerwa akaga omukazi we. Mwana we okabareeba bakakugambira bataahi baawe obwire okakimanya Omukazi. Okabareeba otagambire. Omwema wa Byaruhanga, omwema wa Byaruhanga Kereni, Kereni niwe baitsire, nyowe nkagwerwa akagwe bamara kuntwara. Wabareeba ota n'amaisho gaawe? Bakandi ebyo ebi orikugamba tinkubyikiriza. Reka nkwereke, manya bakantwara n'aha kituuru bamutimbuurayo omukazi nka naamureebire n'amaisho gangye. Yowaana y'omuntu kubi, ija tukutware. Hati omanyire Nkagwerwa akagwe. Eki muriyo nimugamba tinkwikiriza. Nikereni wenyini nyowe nkamwerebera n'amaisho gangye abiri. Yowaana hakana iroko tukutware. Baana mwe mbe muri aho.